السلام عليكم. مرحبا بكم. دونك شكون مازال ما جاش في لا سيسيون فورماسيون اللي درتها انا؟ انتوما الجروب تاع غدوه. Très bien. Donc, pour ceux les mazama japonais, donc je m'appelle Samuel Bellik. Je suis gérant d'une agence de communication digitale, je m'appelle Gen 42. Donc, on fait du marketing sur internet. Basiquement, on fait des sites web, on fait du référencement naturel des sites classés sur les moteurs de recherche, Google par exemple. On fait de la gestion de réseaux sociaux, on fait de la publicité sur internet, d'où la formation Ads Management. On fait de la création de contenu, texte, vidéo, images, etc. Et son. Et je suis à de la veille, je suis à du reporting, etc. Donc là, on va faire c'est une session qui est retour d'expérience, success story, si on peut appeler ça comme ça. Où je vais vous parler de mon expérience, Anna, Wash Dirt, et comment je suis arrivé aujourd'hui, avec une entreprise. Alors, dans la session, on va essayer de faire en sorte que ce soit interactif. Donc, les gens des questions, tac, et on échange, d'accord? Alors, jusqu'à le primaire, j'étais à Alger, le primaire le terminal, tout allait bien, j'étais un bon élève, وكنت tout le temps نخرج مع les 5 premiers. حتى نلحق الباك قبطو جينيرال. دونك جيتي اون ماتيلام اي رديت الباك تاعي الاول. رحت لو جور تاع لافيشاج تاع الباك باش نشوف واش المونسيون جبت. سيتي مونسيون العام الجاي ان شاء الله. دونك جي راتي مون بروميير باك. C'était la première fois que j'ai rencontré justement de l'échec, exactement. ما كنتش مؤلف mais فكرت واش درت pendant l'année effectivement ما قريتش بزاف. Et c'était logique que je me le bac تاعي. عاودت الباك عاودت en scientifique. Ou j'ai pas beaucoup appris de mes leçons تاع العام اللي مقبل ما قريتش ثاني بزاف mais جبتو quand même. Donc من تماك لا نوسيون تاع غاتي دي زيكزامان ولا شي حاجه خلاص دخلت لي في راسي تحبسها examen, c'est pas la fin du monde. Maintenant, je me suis inscrit, ma passion depuis toujours, ça a été l'informatique. نموت على l'informatique, نموت على tout ce qui est technologie. Et ملي كنت صغير نحب نخنتش, tout ce qui est électronique, tout ce qui est informatique. Mon premier ordinateur, je l'ai touché quand j'avais 5 ans. C'était Yamaha. Alors, pour l'information, je suis né en 81, donc mon premier ordinateur c'était en 86. J'imagine que la majorité n'a pas touché tout. Alors, en 86, l'ordinateur, c'était pas le concept qui était à photo. Le concept à disque dur n'a pas existé. Il y avait. Non, il y avait pas. Avec l'ordinateur, il n'y avait même pas encore les disquettes à 5 pouces 5 C'était des bandes magnétiques, cassettes. Donc, c'était des cassettes qui étaient légèrement plus. Les cassettes normales. Enregistrées fait, mais c'était très basique. La RAM, ça n'existait pas non plus. C'était de la ROM. Msoudia, la carte mère. Il y avait 64 kilos de mémoire avec l'ordinateur, les faire un système d'exploitation, faire un couche. Et on avait un adaptateur de cartouche tu as une console, les métaphores, Atari. Atari 2600. Donc elle fait un jeu Mario contre King Kong ou un jeu dans l'espace, les extraterrestres. Mais je crois que je me fais, un extraterrestre c'était 2 pixels, ou le vaisseau terrestre c'était 4 pixels. Ou chaque batterie c'était pixels et bouge. Donc le concept n'était pas là. Mais à cet âge-là, à l'époque, tu as programmer. Parce qu'avec, il y avait un programme en basique, je t'ai justement à faire des trucs sahlen. Il y avait un livre qui se des bases, tu des lignes de code, tu tapes un gars et hop, il sort le jeu. Tu joues qui m'a Pong, tu sais Pong. Je crois bara maintenant qu'il y a un projet tennis. C'est le premier jeu de l'univers. Hadak, premier jeu électronique, donc Hadak programmé tout quand j'avais 5 ans, mais en copiant des lignes de code. وبالعقل راك تعلم كي دير هادي دير هادي كي دير هادي تصرا هادي اكسيتيرا معك تعلمت بلي كي دير هاد لا كوموند يخرج لك الصون وتبدا تقدر تكومبوزي د لا ميوزيك هكذاك بديت نتعلم بالعقل كيما بوزي جوستومون كي جبت الباك تاعي حبيت نقرا انفورماتيك اي رحت جو مي انكري اليزي À l'époque, ça s'appelait l'INI, l'Institut National d'Informatique. Ah, tu peux le partager, là, il paraît que c'est ما تيلام avec du scientifique, جاتني سهلة. ماشي مات ماشي compliqué بزاف. Non, à part science واش ظهرت لي وعلاش باسكو une cousine كانت بروف دو سيونس حكمتني كل يوم اقرا واسي هكذا باش جبت باش j'ai eu une bonne note en sciences الحمد لله. Mais du coup, donc je me suis inscrit à l'ESI. Premier trimestre, رحت نقرا تماك فهمت باللي سي با سا لانفورماتيك اللي نحب نقراها.
كاع واش كانوا يقريو سي ما دخلتليش في الراس. درت اني ساباتيك ونحكي لكمش لي بارون كيما جبت الباك ديجا طاحوا عليا كي قلت لهم اني ساباتيك تاع نندب وليدي واش راك دير. مي انا راه غير بورني من بكري باش كي ندير عرفتي في راسي سي فوتو ما واحد ما يقدر يرجعني للور. دونك قلت لهم اني ساباتيك العام الجاي ساهل. لاني تاعي وين دخلت انا في لي زيست لا بروميير اني تاعي اللي حلوا ليكول ناسيونال بريباراتوار او زيت دانجينيور لو ان بي دونك تاع ربيبه. اي دوكو جو مي سو انسكري تماك كنت في لا دوزيام برومو. وعلاش رحت تماك؟ ماشي باسكو نحب لارمي ماشي باسكو سي تري بون زيتود باسكو يعطي لهم دي زورديناتور باطل. ما عارف كلشي سي لي ديسيزيون من داك ما بالكش من يجي. وعندهم ان بري سالير كان لابوش على ليبوك سيتي 2700 دينار بار موا بار تريمستر وتما كان يعطيهم بري سالير تاع 400000 في الشهر. فورتين سي بون. دونك من تماك رحت عندهم دونك لوجي نوري بوندون كاع لا سكولاريتي باش نخرج غير الويكاند ريجيم ميليتير كيما هنا ما نبانش كيفاش هنا ريجيم ميليتير ما تخرجش هاد لا فورماسيون بيان سور نسمعوا لي زورغانيزاتور مي على العام باغ كونت سيتي لاسبي باغ كونت بيزارمون سيتي لاسبي اللي عجبني البلوس تما تاع طوشي هذاك لو كوتي طوشي منظم بيان كاع كان شي كاكا كيطري سكتوري خلاص خرجنا عليه مود اون بريسيز ترقد اون بريسيز ترقد اون بريسيز ابري مي بازيكمون سيتي انتريسون كوم يافي بوكو دو ماتيريال وكاع يتيك واش كي تروح دير تي بي ماشي تي بي طابلو ورقه ستيرو تخدم عندك اورديناتور تخدم به عندك لي تيليكري لاب دي سي تخدم بهم لي زيكسبيريونس دونك سا دوني انفي فريمون دو تقرا مليح وتافونسي. مالوروزمون انا فمي ماشي ليا كي كون كيلكان بوز اون كيسيون نرجع له لو بلو فرونشمون بوسيبل اي لي ميليتير ما يحبوش هذا الشيء. دونك على فان لاني قالوا لي بون انت تربح دونك تروازيام ماشي ضافي من تماك واش درت خلى هذاك الاورديناتور لا صار فريش ما ربحت والو. من تماك واش درت رحت لباب الزوار اليو اس تي اش بي رحت تماك اون مود عندي ديجا 2 ans تما راحوا حياتي 3 ans كي تزيد لها الباك رحت اليو اس تي اش بي والفت عندي بري سالير دونك والفت دراهم في جيبي دونك بديت نخدم تانيك نحكم لي سيبر كافي كله في الانفورماتيك باينه دونك بداو لي سيبر كافي كثروا دونك وانا كوم جو مي كونيسي اسي كنت نمونطي لهم لي بي سي ندير لهم الريزو نوصل لهم لي لوجيسيال و بيان سور جيري سيبر كافي دون لابسوليو. اون بليس خرجت عليا كان واحد كان كلشي 200 متر من الدار نحبط من الدار راني في السيبر من السيبر نروح للخدمه من القرايه من القرايه نعاود نرجع للسيبر اكسيتيرا. بيان سور لا بروميير اني تاعي في باب الزوار ما قريتش بزاف عاود العام لا فور با وي سينو ما تحلاش. دونك بروميير اني تاعي في باب الزوار عاودتها دونك دو فوا. جوست دوزيام اني طاحت مع الحمله لا غريف جينيرال ما قرينا ما جوزنا لي زيكزامان اكسيتيرا شفتها بدات تعوج كاع قلت لهم بون انا نروح نخدم حبست كومبليت نروح غير بور لي زيكزامان بوندون 3 ans خدمت جو مو سوي تما خدمت مع اون انتربريز اللي عرفوني باسكو مع لانفورماتيك كاع ايتيك رحت مسيو اوكوبي تو سكي انفورماتيك بوغ او بوندون 3 ans نخدم معاهم و بو 3 ans سيتامون باش هيك العجوز والشيخ يشوف فيها هكا واش راح دير انت هكذا قلت لهم نو سي بون دوك نحبس ونعاود نرجع القرايه. ايفيكتيفمون جي مي كل شامبوز الخدمه كاع ايتيك ديميسيوني عاود رجعت باب الزوار عام اخر با دوكو بروميير اني دو فوا 3 ans قبل راحوا دوزيام اني 3 ans معتك 4 5 سي بون ديبلومي سي فيني باسكو خلاص ماك بون اني هنا باش نتهنى من القرايه دوكا سيتي سا لوبجيكتيف. مي كوم جي بيردو بوكو طون سيرتان مومون اللي في باب الزوار قاعدين مع ليكيب بيان نكسروا نشوف اوتور دو موا باش انا راني 28 ans قريب 29 ans على ليبوك مازالني قاعد في باب الزوار مي سيتي با بيزار كاع كانوا هكذاك في باب الزوار صوف كو مع تاكي الاخرين يقولوا لي شحال في عمرهم غنسمع غير 19 ans 20 ans تحس روحك فيو على ضربه بون لازم نفريها انا ونروح ونشوف صحابي اللي كملوا تاني بداو يخدموا كاع يتي كومونسي يتزوجوا كاين واحد منهم بدا يتزوج عاد بكري هذاك بريسانا كاع يتي شي لو طون كو كملت قرايتي كان عنده 2 دراري ديجا السيد دونك هذاك اكسبسيون دونك كي كملنا من تماك كملت من تماك جي قعدت مع صحابي وقعدت لهم بون لي جان راح نكمل العام الجاي كيسكو فو مكونسيي باش ندخل في لافي اكتيف قالوا واش راك حاب دير قلت لهم نموت على الانفورماتيك مي لا دو جو دو غاترابي الغوطار تاعي تخشي كيفاش ندير باش نربح لو بلوس دارجون لو بلو رابيدمون بوسيبل باش نخدم حياتي. قالوا لي عندك وي باب زواق جيني ميكانيك جو انجينيور ان جيني ميكانيك
spécialité sciences des matériaux. Donc théoriquement métallurgiste, théoriquement fonderie, ونبدا نعمر عفايس ونخدم لكم عفايس en métal شنو باش انفورماتيك جيتي تما كي لحقت كاتريام اني صافي بلا ما راحش نخدم في هذاك الدومين. اون بليس شتي شحال مرة عاودت كل عام كنت نجيبو بالتيربولات بالديس ولكن مكركر 10 001 ما كانش كيفاش فيف دونك من تماك قالوا لي صحابي اوكي لازم سوا دونك فينونس باش تدخل دراهم ماكسيموم مي لازم دير انجينيوري فينونسيير كوم مات سي بون قريت مات حتى قلت فيك في حياتي دونك يا با بروبليم قالوا لي سينون ولا حبيت ما تروك بوكو بلو لارج تقدر توشي ا بلان تروك دير حاجه كي نا ريان افوار افيك لانجينيوري دير ماركتينغ ولا ماناجمنت ولا كومونيكاسيون باش تقدر تدخل في نابور كال دومين صافي اون دوبل كومبيتونس اوكي قالوا شنو ماشي في الجزائر خرج من الجزائر راح تقرا اير بعت دي دوموند لكاع لي زيكول اللي كاين في لوروب تو سكي بيزنس سكولز بدا يرجع دي ريبونس كاين وحده برك هضرت معايا تما qui m'intéressait, c'était Toulouse Business School, où ils avaient un master en finance et un master en management de communication. Donc, faire marketing, management et communication en même temps. Vous gagnez des formations de عام. مليحة. شنو ça coûte 14 000 euros. ما عنديش. كيفاش ندير باش تخلصهم؟ سقسيت نتاعك باغ كونتر عندك صحابي كاين دي بونكي، قال tu peux demander un prix, وشنو لازم لك ان كارون. اوكي شكون في فرنسا ويكون اللي يقدر يدير يكون كارون؟ كاين عمي، tout va bien. On a tous de la famille عايشين de façon à l'étranger. واحد النهار لازم يكون عنده ان صالير ماشي راك تسمعوا هكذايا تري بيان دونك عمي a été mon garant et du coup عطاو لي البري وقدرت ندير به لي زيتود تاعي واش فهمت كي رحت لتولوز سي كذبوا علينا في الجزائر ما راناش نقراو في الجزائر دونك كاع العفايس غير لا تيوري اون دي سوبر تيوريسيان باغ كونت لا براتيك جامي شفناها تماك اون ميتي اون سيتواسيون في هذيك ليكول باش نديرو اون جروب حنا رانا اجونس دو كومونيكاسيون عندك يومين لازم كلي عندك كليون بلي ديدلاين بكلش عندك دي بروجي تخدم عليهم تما كاع العفايس اللي ديرهم 1 2 فوالا كاع لي بروجي اللي ديرهم يحاسبوك عليهم ماشي باسكو اكزامان ولا سي باسكو سي ان طرافاي ا روندر سي كوم دون لا في بروفيسيونيل باسكو يوجدوك فريمون باش تخدم ونقراو غير 2 جور بار سيمين الباقي كاع يتيك راك تخدم على لي بروجي ماشي باش تزهق ولا فريمون بروجي ستريس وكلش بومون كي كنت نقرا تماك دبرت مون بروميير ستاج عند لان دي بروف تاع ليكول جوستومون خدمت عنده community manager. Donc à l'époque je ne savais pas encore ce que c'était que le community management. قبل كي كنت باب الزوار on avait lancé avec des amis un forum pour les étudiants Sarah, il y avait des blagues, il y avait des sujets, il y avait de la politique, il y avait de tout. Donc ça s'appelait Land of Forum Zen. Il y avait des étudiants تاع باب الزوار, Polytech, l'EPO, تاع وهران تاع سنتنا, il y avait un peu partout في الجزائر. Et on organisait des rencontres باش نتلاقاو ونخرجوا sorties, concerts, films, كش حاجة. Jusqu'aujourd'hui, on est toujours en contact. C'était la première expérience تاعي في الويب تاع الصح. Sachant que je me suis connecté la première fois في الجزائر en 96. C'est comment ça s'appelle le truc de culture تاع les jeunes, maison de culture. Maison de culture créé les comptes Caramel. Parce que c'était l'une des premières boîtes qui existaient sur internet. Moraha créé une boîte Hotmail, m'a dit de découvrir internet, etc. Et donc, qui est le community management? Bon, c'est de la modération. Tu m'as dit que tu es dans le forum, qui est un des choses nous masquer les commentaires, nous répondre aux hommes, etc. Donc, on faisait du community management sans savoir que c'était ça. On faisait de la maintenance sur le site, on faisait du webmastering. قبل ما ترجع حاجة تسمى un métier que les gens connaissent. Et donc, ça m'a servi كي رحت لتولوز justement وبديت هذاك ستاج. خدمت له سيت تاعو سيد خدمت des sites pour des clients à lui. Et j'ai géré justement un site de e-commerce à l'époque, donc c'était en 2010. 2010-2011. Avec l'expérience, j'ai fait 4 mois et c'était payé le minimum fiscal autorisé français qui était 470 € par mois. Sachant que la location TAE c'était 485 €. Donc, je ne couvrais même pas le créa. Parce que comme j'avais 29-30 ans, mais considéré chez étudiant, mais apprenant, donc je n'ai pas droit des chambres universitaires. Donc, maintenant, je me postuler d'autres stages techniques pour avoir un long stage de 6 mois. Et à Toulouse, il y a une seule entreprise en fait, une vraie entreprise, Airbus. طيارات. Donc j'ai postulé تماك. Un jour le propriétaire هذاك جا عندي très sympathique. قال لي tu contactes ma femme? Je fais non. ما درت والو. قال لي si. قال لي tu veux travailler chez Airbus? Ah oui. ما دار بيا. قال له علاش؟ parce qu'il paye mieux. تعطي له الميزان. قال لي bon عندك معليش غادي تروح. Donc je suis passé à un stage واحد اخر عند Airbus où c'était 1000 € في الشهر. Et là
بوفي دار فري باسكو ما نحكي لكمش ستريس هاك تاع شي دراهم في الكونت تشوفهم يحطوا وما يدخلوش انت راح نجيبها تحت البون سي با بون دونك مع هذاك ستاج سي بون عاود طلعت لابونت هذيك اي جي ابري بوكو تروك درت ان ستاج عند ايربوس سو ان دومين جامي شفتو في حياتي دونك ديجا جيتي دون ديبارتمون تاع لي زاشا جينيرو لي زاشا شكون فوالا نعرف نروح نشري نقدي ما نعرفش شكون نشري بور ايربوس و ان بلوس جو devais former les acheteurs تاع ايربوس انا en achat en enchères inversées. Alors تعرفوا les enchères اوكي les enchères en général كاين بنادم حاب يبيع وانتم كاع حبيتوا تشريو ودوكو نغلي عليكم الشربه بالعقل حتى نشريو. l'enchère inversée c'est l'inverse كاين ان acheteur وانتم كاع حبيتوا تبيعوا لي et du coup نغلي عليكم الشربه باش تحبط الفري et le moins disant اللي يدي المارشي. Et donc je les ai formés sur ces techniques là les باينات واش عندك عاملك لي كريتير A B C D دير هادوما سي دي. Donc j'ai fait le stage, ça a bien marché, alhamdoulilah, كملت الستاج تاعي. Mais c'était une période française qui était super compliquée, c'était impossible de faire un changement de statut باش نقدر نقعد. À part là je m'inscris encore في université واحدة. Sachant que j'avais fêté mes 30 ans de Mac, donc bon les jeunes ما فيهمش. Et à l'époque, ma femme aujourd'hui ما قدرتش تطلع لفرنسا donc انا اللي عاود حبط عاودت وليت للجزائر et j'ai commencé justement on s'est mariés et j'ai commencé à chercher du boulot. Pendant 4 mois ما صبت والو. Il n'y avait rien du tout. Donc j'ai fait juste une mission de consulting pour une boîte à واحد صاحبي اللي عاونني. En fait عاونني ماشي حاجة أخرى. Donc معتك من تماك premier job بان عند Tony Combarage تعرفوهم؟ Voilà. Je vous déconseille un jour de travailler là-bas. C'est le pire du privé مخلط مع le pire du public. حاجة ما تمشي عندهم. Donc قعدت عندهم شهر avec un salaire de 25 000 dinars. Donc c'était une expérience catastrophique, mais pendant que j'étais là-bas, j'ai tenu une demande de Samsung, bureau de liaison. Donc juste un entretien, ou peut-être pendant 2 ans. J'étais en charge d'un opérateur téléphonique, Mobilis. J'étais en charge d'un distributeur, les téléphones, enfin il importe les téléphones et distribue en Zaïre. Donc j'ai travaillé sur la téléphonie, donc marketing تاعهم, donc la distribution, la partie merchandising, la partie online. خدمت على بارتي مع لي بارتنير تاعهم اللي يخدموا لي بي تي اس وكاع ايتيك تاع لا بارتي سامسونج. دونك جي في بوكو دو تروك عند سامسونج et ça m'a beaucoup formé l'expérience عندهم sachant que c'est une multinationale super structurée. J'ai eu une expérience multinationale مع Airbus mais là c'était niveau صح niveau واحد اخر par rapport à l'Europe. Les Coréens شغل خدامين ماشي كزرا. En 2 ans de Mac, quand j'ai vu la partie justement digitale de Samsung, j'ai vu comment les agences travaillaient avec eux et quels étaient les prix qui étaient appliqués. Je me suis dit, je peux faire beaucoup mieux que ça vu le petit d'expérience que j'ai eu entre le forum Leader2 ou l'expérience Leader2 France à Mansid Community Management. Donc, j'ai سمعت la 3G de lancette, démissionné de Samsung, رحت للونساج, lancé le projet تاعي. Je lançais le projet تاعي. Ça m'a pris 6 mois. Pendant 6 mois, je faisais des missions de consulting ou باش نقدر نعيش. C'est tombé en même temps que ma femme est tombée enceinte, donc نحكي لكم stress. Donc avec ta لازم تشقى sinon راح تموت. Et à partir de là, j'ai un 42 est né. كنت وحدي. Et qu'est-ce qui m'a aidé في هذه c'est le fait que les relations اللي خدمتهم pendant les expériences تاعي كاع ايتيك الناس عم بالهم la réputation تاعي بلي je m'y connais en informatique et le web ou la face, c'est des trucs que je maîtrise. Donc بداو tu t'es lancé. OK, كان هاد السيد يسحق. OK, هاد السيد يسحق etc. J'ai décroché mon premier client كنت ندير له كلش. حتى معتك هذاك الكليون تاعك حتى لو ما عجبته الخدمه il m'a recommandé à d'autres clients. Le problème c'est que pour aller voir les autres clients, il n'y a plus personne pour gérer le client هذايا. Donc j'ai recruté mon premier employé. Mon meilleur ami Adel. Donc جا هو يجيري الكليون sachant que هو ثاني مخدم كيما انايا. وي كيفاش؟ واسمه عادل. كلاش. تعرفوه؟ خلعتوني. اسمه قبيل كنت نقصر معاه. دونك عادل m'a aidé justement sur cette partie. Il a هو مخدم كيما انا يبغي يعطينا n'importe quelle tâche même s'il a jamais vu le domaine, il va maîtriser en claquement de doigts. Donc les yeux fermés, هو يجيري الكليون, انا نروح نشوف لي كليون الاخرين. بعدك بداو يجيو بزاف لي دوموند. Je pouvais plus gérer toutes les demandes à les clients جدد اللي راهم يجيو. عادل اروح معايا انت تشوف لي كليون et on a recruté sa femme pour gérer le reste. Sa femme qui est chirurgien dentaire à la base mais حبست كرهت الخدمه هذيك.
Non, non, خلوطة générale. Donc, voilà, je vous raconte tout ça. C'est ما كاش منها عفسة تقولي باسكو قريت هاد العفسة لازم تخدم في هاد العفسة سي le seul chemin. Le chemin اللي تقدروا ديروه c'est le chemin اللي راكم قادرين ديروه. Et vous prenez ce que la vie vous donne et vous en faites le meilleur truc que vous pouvez. هذه الحكاية سي تقدر دير الماكسيموم واش عندك. دونك العفسة اللي تجيك عصرها. هذه الحكاية. دونك من تماك صافي on l'a recruté mais بدينا نشوفوا on a besoin d'un graphiste باش يدير لنا لي فيزوال وكاع يتك باسكو انا كي عادل كي مرتو خاطينا فوتوشوب خاطينا هذيك الحفايس كاع on a recruté un ami artiste graphiste etc. زاد جا معانا ومن تماك on avance et plus les demandes avancent plus bien sûr الكليون يقول لك تعرف دير هاد العفسه bien sûr نعرف هذيك العفسه كاع منها انت تدخل تحوس جوجل اوكي سي كوم سا تري بيان وراك دير فيها وراك تعلم وراك تجوز مي toujours كي دير زبله tu assumes les responsabilités. Ça va être l'une des premières fois à Samsung justement, après que démissionné, 2 ans plus tard, c'est devenu mes clients. Je devais lancer une campagne pour eux, parce que je devais plus de fans sur la page. Le budget de trimestre était que c'était $900. De tout Facebook, il y avait un bug Facebook avec budget total, un budget quotidien. Alors il y a $900 في نهار واحد. Bien sûr, Samsung ميتم ساعة شافوا لي فان طلعوا على ضربة. أنا نبكي باسكو خلصوا لي دراهم. Mais لازم نكمل la campagne pendant tout le trimestre. ما تقدرش تحبس دوكا la campagne. Donc, à travers هاد les erreurs justement, راك تعلم. Et هما ils ont pas fait d'erreur. أنا اللي غلطت. Donc ما كاش نقول لهم نخلصوا دراهم ودوكا نحبس كلش. ما لازم تكمل. Et c'est ça qui fait هاد le genre de truc où t'annoncer لهم ماشي تدخل تخبي ولا. تقول لهم voilà j'ai fait une erreur, c'est pour ça que vous avez un pic قد العجب في les fans. Mais basiquement voilà ce qui s'est passé, mais vous inquiétez pas, la campagne راح تكمل كيما comme prévu. Donc le fait d'être transparent avec les clients, تقول لهم toujours ce qu'il y a ou قاعدتك, et le fait تقول لهم je sais pas mais راح نتعلم ou alors راح عن بالك بلي راح تعلم تقول لهم دوك نولي. C'est ça qui fait que les clients ils vont apprécier الخدمة اللي راك ديرها et même la relation اللي راك تخدمها معاهم. Et بالعقل aujourd'hui on est arrivé à être 14 في l'équipe ومازال راح نزيدو recruter. Parce qu'on n'a jamais démarché aucun client. Jamais واحد راح عنده السلام عليكم اسكو تحب خدمة. Rien que le boulot تاعنا, le bouche à oreille a fait que tout le temps on est en train de courir pour rattraper le retard parce que ماناش لاحقين باش نجيرو la demande. Oui, bien sûr. Par rapport à la femme de votre amie qui était chirurgien dentiste, est-ce qu'elle a fait des formations ou quoi que... Non. Alors, ce qu'elle savait faire, mis à part le fait qu'elle était chirurgien dentiste, elle a toujours été très à l'aise avec la partie rédaction. Elle a travaillé en tant que correctrice des journaux, en parallèle de ses études, etc. Et le niveau de français et l'arabie, le niveau harba qui est راجلها. Ils ont un très très bon niveau en langue et en plus c'est des personnes qui ils font كلش très rapidement. C'est un peu mon frère après. Voilà. Et donc du coup son premier métier avec nous c'était community manager. Donc c'est poster sur les réseaux sociaux, répondre aux gens et aux messages directs. Et le seul prérequis c'est la langue. لازم maîtriser arabe et français. Et du coup, après, voilà, on forme tout le monde en interne. Dès qu'on a quelqu'un de nouveau, ok, voilà, il fait un shadowing avec quelqu'un qui fait déjà la chose et il prend le relais. Donc, c'est pas des métiers sorciers. Il faut juste s'y mettre. Je vous comme la formation. لازم تدخلوا فيهم وتستيوهم. Facebook, entre اليوم والسمانة الجاية ما راحش يتشابهوا. كاع واش وريت لكم الصباح كاباب ça va devenir quelque chose de différent. تما ملي بديت حتى لدوكا شحال تبدل فيسبوك. Et je parle pas de l'interface اللي تشوفوها, la partie administrateur, la partie les outils اللي عندك. Donc aujourd'hui on est 14, on a donc 3 développeurs, on a 2 graphistes dont un directeur artistique, on est 3 à gérer les clients, on a une financière, on a enfin bref, une équipe complète où on gère كلش et on renforce l'équipe et on améliore les process en interne, je crée les formations au fur et à mesure. La formation comme Ads Management, c'est quelque chose que je vais encore refaire dans le bureau, et ce qu'on a remarqué justement, c'est que 90% des clients qui viennent chez en général, ils viennent parce qu'ils connaissent parce que je fais une conférence, je fais une place. Les personnes qui viennent ensuite ils démissionnent, ils vont ailleurs, ils nous ramènent les clients donc parce qu'ils ont eu une bonne expérience chez nous. Garde la fesse, le fait de faire quelque chose de bien, et du coup, même on n'est pas les gens les plus agressifs, nous نسين بالعاط ونجيب كليون ونفورسي ونكذب عليه باش يجي عندي دور عليك وبدا ماما باسكو يبان عيبك. alors que ولا راك ترونسبارون وتبين الحاجه باللي مليحه même si l'évolution n'est pas aussi rapide mais elle est constante وحاجه ما تدور عليك وما تخافش.
على بالها تقول واش نقدر نفيلمي روحي وكاع واش راني نهضر نحطها في يوتيوب فيسبوك في كاعيتك اللي يقول لي بلي ما كاش منها وانت طافي ان تروك عيان وراهم لي بروف راني نفيلمي كلش راني ندير كلش على الانترنت باسكو مانيش خايف باسكو عم بالي بلي واش نيتي صافيه وكاع واش درت سيتي بوزيتيف دونك c'est ce que je vous conseille à tous là où vous حابين تروحوا dans l'entrepreneuriat ou même ما يكونش حابين تروحوا في l'entrepreneuriat dans la vie en général les bonnes relations avec les gens يرجعوا toujours en positif le truc c'est qu'il faut pas تسناو شي حاجه en retour parce que si vous voulez donner quelque chose كي تمدك شي حاجه ولا راك تسناك شي حاجه en retour ما راكش فريمون طران تمدك شي حاجه راك تحشيها للسيل باش يعطي لك شي حاجه دونك النيه لازم تكون صافيه على باز et c'est ça que je veux transmettre justement au maximum de personnes حنا دوكا on est arrivé à 14 البيرو تاعنا رجع صغير déménagé في un endroit plus grand alhamdoulilah depuis pas longtemps et رانا toujours عقبها justement en train d'avancer en parallèle de ça j'ai essayé l'année اللي فاتت avec des amis واحد اخرين de lancer une nouvelle entreprise on voulait lancer un site e-commerce رانا نغلقوا فيها دوكا parce que on s'est pas donné à fond تانيك مع هذا البروجي بس درنا à peu près on a mis une fille مسكينه اللي était junior وكنا تاكلين عليها دير كلش وحنا كل واحد منا مع les entreprises تاعو en train d'essayer de gérer la chose donc on a très mal géré le projet on n'a pas mis les moyens ni le temps ni les efforts nécessaires باش نلونسيوه donc forcément ça n'a pas bien marché donc ça c'est une autre expérience اللي درناها encore quelque chose qui a capoté un échec mais كاع les échecs اللي صراو لي في حياتي c'est des échecs اللي علموا لك شي حاجه j'ai appris quelque chose de ces échecs je vais plus jamais lancer une entreprise si j'ai pas les moyens باش نعطيلها كاع les chances تاعها je vais plus jamais par exemple كاع les expériences تاعي même كي ما كنتش نقرا ما كنتش ندير حاجه تعلمت الموسيقى تعلمت l'informatique تعلمت العفايس aujourd'hui je suis en train d'exploiter الموسيقى justement باب زوار كنا نطلعوا sur scène ونغنيو تاع هكذاك قاعد طلع معنا سير سان وي راني جاي واش حنغنيو هاد الغنيه ما نعرفهاش معليش اطلعكم سي سكي في كوجوردي جو سوي اليز كي نبريزونتي عفايس سي سا كي ما ايدي باسكو لا بروميير فوا كي طلعك ترعد وراك خايف كاع يديك لا دوزيام فوا ان بو موان لا تروزيام فوا ان بو موان بعد كي يكونوا صحابك راهم يضحكوا تانيك معاك صار لو مونت شويه المورال تحس روحك ديتوندو راك تشوف غير فيهم ما تشوفش الغاشي باسكو حشمان مي au fur et à mesure que vous le faites plus c'est facile donc voilà basiquement l'expérience تاعي en mode raccourci rapide donc انا حاب نعرف نتوما واش راكم حابين ديروا و qu'est-ce qui vous empêche de le faire pour l'instant واحد ما Salam alaikum, je suis Bouchra Farah Baba Hamad, étudiante en 6e année de médecine et en même temps je m'intéresse au monde du marketing digital. Donc mon histoire je vais pas dire que je n'ai pas vécu d'échecs, mais c'était pas aussi intense que les vôtres. Et du coup, j'ai eu mon bac, etc. Après, une fois étant en 2e année médecine, j'ai décidé de m'intéresser au monde associatif. C'est là où j'ai découvert mes compétences en matière de speech, en matière de gestion de community management, etc. Et là, le premier souci que j'ai eu, c'était par rapport à mes parents. Parce que là, il faut savoir que les études en médecine, elles sont plus ou moins lourdes. Et si je fais quelque chose en parallèle, ça sera en dépit de mes études. Chose qui les a vraiment alarmés. Donc si j'ai avancé, c'était vraiment à contre-courant. Mais j'ai lutté parce que je croyais en mes compétences. Et après là, le message que je voudrais transmettre, c'est le milieu associatif. C'est très important parce que là, la première proposition de job que j'ai eue, c'était grâce au milieu associatif. Donc j'ai été recrutée par une école de formation médicale qui m'a sollicité pour travailler avec eux sur la stratégie, marketing et tout. Et avec le temps, je suis actuellement chargée de responsable de projet au sein de cette même école. Et là, petit à petit, c'est vrai que c'est fatigant. C'est vrai que des fois, on a des moments où on doute qu'est-ce que je suis en train de faire. Peut-être que c'est vrai, je vais délaisser la médecine et tout. Mais non, je délaisse pas la médecine. Je suis toujours présente et je réussis ma médecine. Mais en même temps, ça m'empêche pas de s'ouvrir au monde extérieur. Et ce qui m'a alarmée, c'était mes profs. Je le dis avec une amertume. Là, on a tendance, en étant médecin, on est fermé. C'est un cercle fermé. Et à un moment, une fois qu'on aboutit à la fin de nos études, on est ailleurs, on est carrément marginalisé par rapport à la société. Donc là, j'ai eu la chance de savoir ça, de découvrir ce point faible, je vais dire pour les médecins. Donc petit à petit, j'ai commencé à m'ouvrir au monde externe,
l'informatique, design, marketing, public speaking, etc. Et là, alhamdoulilah, c'est vrai qu'il y a des difficultés. Et si les parents sont un peu peureux, s'ils ont peur pour vous, c'est très normal. Mais il faut lutter, il faut croire en soi et avec le temps, petit à petit, on remarque l'amélioration. Voilà, c'était ma petite histoire. Merci. Donc, واش قال Gaëtek par rapport à mon expérience, c'est la même chose. Donc les parents كانوا paniqués Gaëtek, mais là كيما قلت لكم انا بورني راسي مغلوق. Donc du coup كنت عم بالي واش كنت حاب ندير. ما ولا دون لابسولو كنت عم بالي تقول شي راح نكري شركه راح ندير. عم بالي بلي كاع واش راح ندير ça va être une expérience positive ليا. عم بالي تما جو سافي بلي en faisant un truc راني حاب نديرو راح نتعلم مع فايس et je savais بلي تما ملي بديت تقولش نبيع لي زورديناتور ونشري لي بياس ديتاشي ونبيعهم جو سافي بلي تقولش دون لا في ما راحش يكون عندي بروبليم باش ندير دراهم جو سافي بلي جو بوفي توجور فير كيك شوز باش ندخل دراهم ونعيش دونك كي بداو لي تليفون بورطابل كنت نشري لي تليفون بورطابل في بيلفور ونروح نبيعهم في لافاك كي كنت نكابر لي تليفون تقولش لي واحد ما يعرف لهم عم بالي بلي سوبر غاليين بصح مولاه ما عمبالوش يبيعوا لي ب 500000 انا نبيعوا ب 5 ملايين دونك وي قبل لي سمارت فون قبل العفايس كانوا عفايس اسمهم لي PDA دونك سي 1 2 فوالا دونك لي PDA c'était des mini ordinateurs sous Windows ماشي ويندوز فون ويندوز دونك وهذاك كاين تاع HP تاع اسر كانوا بلوزيور وشنو العباد اللي كانوا يجيبوهم ما كانوش يعرفوا لهم كاع يتكسي تقول شي تليفون وصامت ما يمشيش كيما بلاك بيري ولا ما يمشيش كيما نوكيا ولا شي حاجه دونك يبيعوا بور 500000 يروح يشري به 3 نوكيا كوتي جيكزاجير مي باسيكمون يجيب بهم دراهم هو جا باطل دونك انا كنت نحكمو وعن بالي هذا كان يسوى 500 يورو 500 يورو نروح عند السيد اللي عن بالي يعرف لهم وعن بالي يحوس عليهم هو نورمالمون كون يشري يشتغل له 10 ملايين انا نبيعو له ب5 دونك سيد دار لافير الاخر دار لافير انا درت لافير سي سا فليبينغ كيما دوكا كيما اللي راهم يديروا دروب شيبينغ يشريو ماشينه 5 يورو يبيعوا في امريكا 45 يورو bénéfice de 40 000 euros sur 1000 pièces. Donc, les expériences éthiques, ils m'ont appris des choses. Donc, qui m'a coûté trop les parents, ils peuvent, quel que soit où je déroule, راح يخافوا عليكم والديكم c'est normal. تخشي ما دابيهم تخشي تخرجوا في حفسه مليحه. وشنو هما الموديل تاعهم اللي عندهم في راسهم؟ سي الموديل اللي عاشوه هما. ما سي با كو لا زون دو كونفور. هما à l'époque تقرا عندك دبلوم عندك خدمه. دوك احنا عم بالنا بلي تقرا عندك دبلوم عندك خدمه. ما تقراش عندك خدمه لا ما عندكش خدمه نو نو الو اللي ما يقراش ما عندوش خدمه فدون لابسولو خدمه كاين ماشي الخدمه اللي ما كاش الخدمه اللي راك حابها ما كاش دونك الخدمه اللي راك حابها ولا ما كاش انت تخلقها سي سا التروك انا في الديجيتال واش يافي با ديجيتال يافي اون اجونس ا ليبوك سيتي ميدانكوم لا بروميير اجونس ان الجيري كي فيزي دي ديجيتال دونك باش تروح تخدم عندهم كاع اللي يحبوا ديجيتال اللي يحبوا يخدموا عندهم دونك باش تصح لك انت يلزم لك انا واش درت جي كريي لو تروك كيما كنت حابو انا يكون سي سا mon expérience معتك l'entrepreneuriat aussi c'est pas donné à tout le monde c'est pas tout le monde qui aime le goût du risque وتصدم وعندك 4 شهور وعندك ان بيبي وما بالكش راح تدخل دار دونك ça c'est des trucs اللي تقول شي واحد لازم فريمون يكون قانع بروحه عم بالو واش قادر يدير باش يظلم فيها والله كيما انا كومبليتمون مقرقش دونك ça c'est des choses justement où c'est l'importance تاع كل واحد لازم يعرف قيمته لازم يعرف تقول شي qu'est-ce qu'il sait ou qu'est-ce qu'il sait pas واش يعرف يدير واش ما يعرفش يدير انا نعرف لا بارتي تكنيك خاطيني كومبلي لا بارتي ارتستيك شي توري لي ان طابلو نقول لك يا د لا بانتور سور لو طابلو فوالا انا تحبست واش ما نقدرش نقول لك هذا شباب هذا ماشي شباب الاناليز وكاع دونك كي تعرف لي فورس لي فيبلس تاعك سا تيد جوستومون باش تعرف افيك كي تونتوري شكون هما لي بريمير تريكروتيهم انا خاطيني غرافيزم نجيب واحد سوبر هارد في الغرافيزم خاطيني فينانس نجيب ان تري تري بون فينانسيي اكسيتيرا ما كاين عفايس كي تكون اونتربرونور تعلمهم بالسيف لي زامبو لا اسمهم لا كونطابيليتي الريكروتمون كيفاش يمشي اكسيتيرا لي شارج باسكو لي بريمير طون كي لونسيت الشركه قريب ما كوليتها 3 مرات ثانيك ماشي عندي شركه عندي سوسيتي تخلص فيا نشوف الدراهم يدخلوا في الكونت دونك نقدر ندير روحي صالير شباب وبو 3 موا الكونطابل يقول لك راح تخرج فايت باسكو عندك لي شارج هم لك تحسبهم قسم لي صالير كاع قسم
دونك هادو ما تعلمهم بالعقل بالعقل تعلم باللي كي دير شي حاجه مع لي زامبو ولا مع نيمبورت كال تروك اوفيسيال ماذا بيك توجور كاين يكري لا بروف سينو الدور عليك دارت عليا انايا ان سيرتان مون دخلوا اون لوا ديك شركه جديده دير موان دو 30 مليون دينار في العام تما موان دو 3 ملاير سيتي مون كا دونك يجوزوك اوتوماتيكمون او فورفي ما تخلصش لا تي في تعود اكزونيري لا تي في كي تفاكتوري دو كو انا j'avais déposé مع الكونطابل تاعي اون دوموند باش نقعد مع لا تي في باسكو لي كليون تاعي يسحقوا دي فاكتور افيك تي في مي في لي زامبو قالوا لي نو انت راك اوتوماتيكمون في لي فيو دونك راك في الفورفي اوكي بوندون 8 شهور عندنا نفاكتوريو سون تي في sauf le fait que déposer dans la lettre هذيك automatiquement on était resté في الريال et du coup pendant 8 mois هذوك لي فاكتور اللي درناهم سون تي في داروا علينا دونك فالي repayer la TVA لي فاكتور تاعنا كاع هذيك لازم نعاودوهم وخسرنا 17% على ليبوك سو كاع لي فاكتور تاعنا بلوس لي بيناليتي تاع لي زامبو ما خلصناش لي زامبو تاع 8 شهور وجعتنا تتعلم ما تعاودهاش دونك toutes ces expériences c'est des trucs qui se cumulent وبالعقل تاع المفايس